السلام عليكم. نستناو les participants, on commence le live. Un seul participant, ça me suffit largement de commencer le live, c'est pas un problème. On attend un participant, on commence le live, on continue notre combat, on continue notre lutte jusqu'à satisfaction de nos revendications politiques légitimes, un état de droit, un état démocratique, un état d'égalité. C'est ça notre objectif. L'objectif de notre combat, l'objectif de notre harak, c'est instaurer un état de droit, un état de justice, un état de liberté. Un seul participant, sinon je développe une question posée par plusieurs personnes. Donc بزاف اللي راهم يسألوني على واش راه صاير، c'est-à-dire ناس تتكلم، قنوات تتكلم باللي الدينار طلع وما نعرف واش، ونبقاو دائما في la politique de bricolage، نبقاو دائما في سياسة نتاع ربح الوقت. و à chaque fois الشعب يتبع. Malheureusement le peuple ne fait pas de la politique, le peuple il n'a pas une maturité politique. La majorité du peuple par respect c'est des ignorants، ما فهميش واش راهم قاعدين. والنظام يستعمل دائما الدعاية، قال لك الدينار طلع، قال لك الدينار طلع. Donc حنا رانا نشوفو qu'est-ce qui se passe sur les marchés ولا في les produits، c'est-à-dire الناس راهي ماهيش تقدر تشري الماكلة. J'essaie d'expliquer ب un langage simple qu'est-ce qui se passe par rapport الدينار علاش طلع، او par rapport l'euro و الدولار. Donc je continue, il n'y a pas de participants. Participez يا جماعة. Je demande le partage باش يوصل كلامنا. C'est-à-dire les deux monnaies هذو، c'est-à-dire le dollar et l'euro اللي يتعاملوا بهم في ال monde كاع، c'est-à-dire la plupart des pays يتعاملوا بالاورو ويتعاملوا بالدولار. هذو هما اللي la valeur تاعهم هبطت dû à la guerre de l'Ukraine، ال guerre تاع l'Ukraine، يعني اقتصاد ركد. N'y a pas de كيما قلت الاقتصاد الاوروبي، surtout الاوروبي او الامريكي او الاقتصاد العالمي ركد. Donc la valeur de l'euro et la valeur du dollar هبطت par rapport كاع les monnaies، par rapport الدينار tunisien، par rapport الدينار maghrébin، par rapport à d'autres monnaies، ماشي غير الدينار algérien. هذو برك راهم دايرين حيحايه ودايرين يصبروا في الناس، parce que الشعب هذا هذا الشعب مالفين يصبروه، مالفين يصبروه بالاخر. Donc la valeur du dinar ما تطلعش parce que l'euro والدولار حبطوا. La valeur du dinar كنت تكلمت في plusieurs lives نتاوعي وقلت تطلع ب la demande، ب l'achat du dinar، ب la production et vendre. باش تطلع الدينار لازم نبيعو، لازم يولي مطلوب. و déjà il n'est pas devise، ماشي devise الدينار، ما كانش في السوق نتاع العملة، ما اكزيستيش الدينار. Donc باش يطلع الدينار لازم l'économie نتاع الجزائر تكون لاباس، لازم نبيعو بزاف، لازم وليد القوريه يستحقوا هنا في الجزائر، tourisme، الفلاحي يشري بيه كاش حاجة باش يولي très demandé le dinar، تطلع القيمة نتاعو و le pouvoir d'achat نتاع le citoyen يطلع، les produits يحبطوا. حنا رانا نشوفوا qu'est-ce qui se passe. يقول لك طلع الدينار par rapport لل euro، وكيلو او فريجيدار راهي دير 30 مليون، c'est-à-dire ça colle pas. Donc يا جماعة il faut pas paniquer ولا il faut pas espérer que le pouvoir d'achat du citoyen algérien راح يطلع ورايحين تشرو تلفزيون مليون parce que le dinar تولي عنده قيمة. باش نتفاهموا d'ailleurs on n'a pas des comptoirs de change، ما عندناش وين كي يقول لك راهم يقول لك الدينار طلع، وشكون اللي راه يشري في الاورو؟ واش من البنكه راه تبيع؟ نروح نشري. محبسين. L'importation محبسين، surtout la matière première، surtout la matière première محبسينها. ما كانش اللي راه يجيب، ما كانش اللي راه ي domicilier باش يشري، ما كانش اللي راه، pardon pardon، ما كانش اللي راه يروح للبنكه ويشري في الاورو، ما كانش، مبلعين كلش. دورو ماشي مصروف، ويقول لك الدينار طلع. الدينار طلعوا، حتى قول في التلفزيون باللي 1 euro يسوى 1 dinar، où est le problème؟ راه مش كل الهضرة باطل. Mais est-ce que كي نروح انايا ولا يروح un opérateur ولا يروح un importateur للبنكه، رايحين يبيعوا له باش يشري الدولار او الدينار بقيمة الدينار او باقل parce que هبط، ويشري un produit يبيعوا لنا رخيص؟ ما كانش. انا نشوفوا les produits في bon. يا الجماعه، خليكم من ال politique تاع الصبر، كيما هذاك اللي داير العجوزة اللي دايرة الحجر يطيب وتقول لاولادها قريب يطيب اللحم تاع وحتى يرقدوا، تصبرهم هكذاك. دوك حياة médiatisation que le dinar ou la valeur du dinar طلعت par rapport للاورو. وهي c'est simple ça، l'euro والدولار حبطوا parce que il y a une crise économique mondiale reliée à la guerre ukrainienne, plus d'autres facteurs, l'inflation, la stagnation des marchés. كاين بزاف les facteurs اللي خلات الدولار و l'euro يحبطوا par rapport d'autres monnaies qui sont pas devises. Le dinar ماشي devise، الدينار ماشي عمله صعبه، parce que رانا نشرو بالدينار، بالاورو نشروه رخيص. Les banques تاعنا، la banque centrale تشري رخيص parce que راه هابط الدولار، mais le citoyen ne peut pas acheter l'euro ولا الدولار parce que ما عندناش marché كيما قلت officiel de la devise. ولا نروحوا للبنكه، قال bon voilà هبط، moi je profite، عندي هذو 10 ملايين ولا عندي 2 دور في الدار، نروح نشريهم الاورو parce que هبط. ما كانش. تروح للبنكه حتى نتاع ال tourisme هذيك يعطيك 90,000. يعني c'est de n'importe quoi يا جماعه. حبيت juste نبين باللي c'est-à-dire le dinar ou la valeur du dinar est reliée au PIB, produit intérieur brut. On produit, on vend, le dinar يطلع، نسجدو ونبيعو، الدينار يطلع et la valeur او le pouvoir d'achat du citoyen يطلع، c'est-à-dire les produits يحبطوا parce que الدينار طالع، ونشرو par rapport l'euro ولا الدولار، نشرو des produits ب le même prix. Donc هنا اللي يبيعوا ils sont obligés de vendre moins، ils sont obligés de vendre moins. Donc يا جماعه، ما كاين والو، c'est de l'intox، c'est une politique de bricolage، c'est une politique d'attente de trouver des solutions. Ils n'auront jamais de solution parce que c'est des incompétents. Hein؟ وقلت ماشي نصوتي الموضوع واحد اخر، الهضرة خليكم من الهضرة هذيك تاع complot و كما قلت حرب العصابه. ما كاين والو، ما يعرفوش يخدموا، c'est des têtus حاكمين الحكم وقاعدين و ils veulent pas الناس يجوا يحكموا. هذا ما كان لا complot ات لا الاخر، لا هكذا لا هكذا لا هكذا. هو اللي هضرتها ما كاين absolument rien. C'est des gens حاكمين ال pouvoir، ما عندهم حتى مستوى، دخلتهم في راسهم باللي الجزائر تاعهم، ي tâtonner ويكذبوا على الناس ومدوا الوعود، والشعب فاني ما fait pas de la politique. ها 20 سنة باش يدي social، يستنى 20 سنة باش يدي social حتى يولي شيخ. الشعب ولا assisté، قلبوه الشعب بالسيروم، لازم هما ما يخدمش، هما ولفوه باش ي maîtriser وه بال social. هذا واش راه صاير في البلاد. Donc il faut pas espérer que le dinar طلع on aura des produits moins chers، il faut pas espérer ça، parce que قلت le dinar يطلع par rapport le PIB، لازم ال PIB يطلع، produit intérieur brut، الانتاج المحلي، باش ننتجو هنايا، ننتجو بزاف ونبيعو بزاف وما نجيبوش شوي. ولازم كما قلت lancer des secteurs وين الوليد القوريه يسحق الدينار، مثال ال tourisme، مثال des produits تاع الفلاحه، un produit اللي ينباع، اللي يسحقوه، حاجة اللي يسحقوها باش يشرو الدينار. وحنا c'est-à-dire كما قلت كي يولوا يسحقوه ويسحقونا. يعني نطلعوه كيما حبينا، on le propose sur le marché comme on veut، parce que محتمين يشريوه. هذا هو واش راه صاير. Donc il faut partager la vidéo si possible. السلام عليكم.